Үтүө күнүнэн! Бу үрдүк үөрэххэ туттарсаары былааннанар абитуриеннарга ананар бүгүҥҥү темабыт абитуриеннар сүрүн ыйытыылара бюджекка хайдах туттарсабыный диэн буолар. Бюджетнай миэстэлэр элбэх специальностарга хомойуох иһин кыччаан иһэллэр. Конкурс үрдүүр уонна бу уопсайынан билиҥҥи кэм туругунан чопчу даталар, сроктар биллибэттэр. Неопределенность элбэх ити былааҥҥа. Эфир кэмигэр боппуруостаах буоллаххытына чатка суруйуоххутун сөп. Мин кэпсиирим быыһыгар, ол эбэтэр эфир бүтүүтэ эппиэттиэҕим. Сөп. Саамай сүрүн боппуруоспут үрдүк үөрэххэ хайдах бюджекка туттарсабын диэн буолар. Онтон студент оҕолор, выпускниктар бүгүҥҥү эфирбит кылгатан ис хоһоонун этэр буоллахпытына ЕГЭ уонна үрдүк үөрэххэ киирии испытаниелар кэмнэрэ, үрдүк үөрэххэ ханнык докумуон туттарыллыан наадатын көрүөхпүт, индивидуальнай ситиһиилэр туох уратылаахтарый, уопсайынан бу тугуй диэн билиэхпит, минимальнай уонна проходной баллары, минимальнай уонна проходной балл уратыларын көрүөхпүт уонна үөрэххэ киирии долгуннара. Ол эбэтэр нууччалыы эттэххэ волна зачисления диэн тугун быһаарыахпыт. Сөп. Саамай сүрүн боппуруос ЕГЭ туттарабын дуу, суох дуу? Ааспыт эфирбытыгар эфирбит кэмигэр информация кэлбит этэ. Үөрэххэ үрдүк үөрэххэ туттарсыбат оҕолор ЕГЭ туттарыа суохтарын сөп диэн. Ону уопсайынан холобура выпускник да үрдүк үөрэххэ туттарсыан баҕалаах, туттарсаары сылдьар, туттарсаары былааннанар эбит буоллаҕына, ЕГЭ туттарара наада. Өскөтүн мин үрдүк үөрэххэ туттарсыбаппын, мин орто үөрэххэ киирэбин, колледжка киирээри сылдьабын диэн чопчу быһаарыммыт буоллаххытына, ЕГЭ туттарыа суоххутун сөп. Аттестаккытын аттестаккытын ол орто үөрэххэ барар оҕолор аттестаккытын 11-ис, ол эбэтэр онус 11-ис кылаас сыаналарын түмүгүнэн ыларгыт буолуо. Бу вопрос быһаарылла илик. 11-ис класс оценкаларынан дуу, онус 11-ис класс оценкаларынан аттестаттааҕыт точнай пока биллэ илик, точная. Онтон ЕГЭ туттарабын диир, туттарабын үрдүк үөрэххэ киирэбин диир оҕолор үс экзамен туттараҕыт: нуучча тылын обязательнай уонна икки бэйэҕит баҕарар направлениеҕытын икки предмети талан туттараҕыт. Сроки срок болдьох ахылыйтахха ЕГЭ буолуон сөптөөх саҕаланар кэмэ пока предварительный возможные варианты бэс ыйын 19 күнэ диэн. Онтон приемнай комиссиялар олох чопчу чуолкай үлэлиир кэмнэрэ биллэ илик бүгүҥҥү туругунан. Бу барыта ЕГЭ буолар кэмиттэн тутулуктаах хаһан буолан саҕаланар. Онон приемнай комиссия саҕаланар уонна бүтэр кэмэ эмиэ ЕГЭ буолар кэмиттэн тутулуктаах. Докумуону хайдах туттарабын диэн сөп. Докумуону хайдах туттарабын? Бу буоллаҕына уопсайынан бу быйыл саҥа киирээһин, саҥа сүүрээн буолар. Ааспыт вебинарга докумуону туттарар ньыманы сырдатан ааспыппыт. Ол курдук икки ньыма баар. Онлайн. Онлайн буоллаҕына быйыл ким да ханна да приемнай комиссияҕа үөрэнэр үөрэх тэрилтэтигэр барбат, ким да ханна да барбат. Приемнай комиссия киирдэххитинэ киллэриэ суохтара. Онон туох баар үөрэхтэр докумуоннары онлайн ылаллар. Онлайн икки ньыманан ылаллар. Хас биирдии үөрэх бэйэтэ сайтаах. Ол сайтыгар хас биирдии абитуриент бэйэтэ личный кабинет оҥостор. Ол личный кабинетынан через нөҥүө киирэҥҥит докумүөннэргитин туттараҕыт. Сиһилии хайдах докумуон туттараргытын кэпсиэҕим. Уонна госуслуги портал туспа маннык сервис оҥорон эрэр поступление в ВУЗ онлайн диэн. Госуслуги киирдэххитинэ ити поступление в ВУЗ онлайн диэн туспа сервис баар буолуоҕа билигин оҥоһулла сылдьар. Бэс ыйыгар бэлэм буолуо диэн эрэннэрэллэр. Платформа, ону уопсайынан бу платформа бу маннык документ биэрии онлайн документ биэрии быйыл саҥа киирбит буолан араас проблемалары үөскэтиэн сөп, сбой буолуон сөп платформаларга, онон холобура сбой буолар түгэнигэр холкутук ылыныҥ, ханна даҕаны барбаккыт кэлбэккит, ону с пониманием сыһыаннаһыҥ диэн сбойдуур кэмигэр диэн сөптөн баҕарабын. Хас заявление биэриэххэ сөбүй диэн. Хас заявление биэриэххэ сөбүй? Үөрэнэр кэм үөрэнэр учреждение уопсайа уруккутун курдук биэс үөрэххэ биэриэххитин сөп. Биэс үөрэххэ бу биир үөрэх иһигэр үс араас направление биэриэххэ сөп. Ото уопсайа холбоотоххо 15 заявление биэриэххитин сөп курдук буолан тахсар. Сөп, онон өйдөннө дии, биэс араас үөрэххэ биэриэххэ сөп, ол хас биирдии үөрэх иһигэр үс направление биэриэххэ сөп. Сөп, докумуон, докумуоннарбыт онлайн эрэ биэриллэр буолан хайдах буолуохтааҕый диэн. Үөрэххэ киириигэ скан копиялары туттараҕыт сөп. Скан копиялары бу уопсайынан перечень документов хас биирдии үөрэх киэнэ стандартнай, стандартнай диэххэ көрдөрөбүт. Ол аата хас биирдии үөрэх паспорт ирдиир, аттестат, заявление, медсправка, хаартыска уонна ситиһиилэргит докумүөннэрин. Ол курдук сканируйдугут хас биирдии бу докумүөннэргитин. Бастатан туран паспоргыт бастакы сирэйин уонна пропискалаах страницатын, икки страницаны обязательно сканируйдугут. Үөрэххитин бүтэрэргитигэр аттестат биэриэхтэрэ. Аттестат диэн бэйэтэ туспа документ буолар. Ол документ эмиэ хас биирдии сирэйин барытын сканируйдугут. Таһынан заявление. Бу заявлениены үөрэх киириэххитин баҕарар үөрэххит сайтыттан хачайдаан ылаҕыт. Баарын эрдэ эппитим курдук хас биирдии үөрэххэ личный кабинет оҥостоҥҥут, хас биирдии кабинет үөрэх сайтыгар личный кабинет оҥостоҥҥут докумуоҥҥутун туттараҕыт диэн. Ол оннук личный кабинеккытынан ол үөрэх сайтыгар киирэҥҥит заявление бланкатын хачайдыыгыт. Скачать бланк заявления диэн баар буолуоҕа. Ол заявление бланкатын хачайдаан ылаҕыт уонна ону письменно толороҕут. Подпистыыгыт, барытын толороҕут. Уонна ол уже толоруллубут заявлениены ол бланкаҕытын сканируйдуугут эмиэ. Сканируйдуугут. Ону таһынан хаартыскаҕытын сканируйдугут уонна ситиһиилэргитин ситиһиилэргит олимпиадаҕа кыттыбыт эбэтэр туох спортивнай ситиһиилээх буоллаххытына ол ол сканнарын ону сканируйдугут. Бу медсправка туһунан этиэхпин медицинскэй справканы осунан 0,86 уонна расширеннай 345 форма диэн баар буолар. Бу быйылгы онлайн документ ылар түгэнэ буолан медсправканы күһүн биирдэ биэрэҕит. Онон холобура бу докумуоннаргытын эрдэ сканнаан ыытар эбит буоллаххытына медсправка манна киирбэт пока. Онон күһүн үөрэххэ, баҕарбыт үөрэххитигэр үөрэххэ киирдэххитинэ, оригиналларгытын күһүн туттараҕыт. Ол күһүн оригиналларгытын, докумеҥҥыт оригиналын туттарар кэмигэр эһи медсправкаҕытын ону тэҥэ туттараҕыт. Үөрэххэ киирии конкурса Сына бу үөрэххэ киирии конкурс диэни сорохтор оннук сатаан өйдөөбөттөр, ол аата хайдах диэн. Конкурс диэн үөрэххэ киирии конкурс диэн бу биир миэстэҕэ элбэх абитуриент претендует диэн претендует на одно место несколько студентов диэн. Ол аата холобура биир миэстэҕэ икки киһи буолуон сөп, эбэтэр биир миэстэҕэ 10 киһи буолуон сөп, ол эмиэ үөрэх направлениетыттан, үөрэх бэйэтиттэн спецификатыттан эмиэ тутулуктаах. Маны көрөрбүт курдук үс араас конкурс көрүҥэ баар. Бастатан турар, конкурстаан вне конкурса диэн диэн ааттаах конкурстар. Бу манна буоллаҕына туспа бырааптаах дьон киирэллэр сөп. Инбэлиитинэстээх, сирота, игин элбэх элбэх араас бырааптаах дьон, туспа бырааптаах дьон киирэр. Холобура, инбэлииттэр уонна сироталар игин сөп. Онтон буоллаҕына бу бюджетный миэстэҕэ уопсай конкурс буолар. Бу манна уонна туох бу туспа бырааптаах дьон бэйэлэрин истэригэр туспа конкурстаах буолаллар сөп. Уонна кинилэргэ специальнай квоталаах буолаллар бюджетный миэстэҕэ. Бюджетный миэстэҕэ уопсай конкурс. Бу уопсай конкурска дьон элбэх уончака бырыһыан абитуриеннар киирсэллэр уонна оттон платнай платный үөрэх төлөнөр үөрэх миэстэтигэр конкурс эмиэ туспа. Минимальнай уонна проходной баллар. Минимальнай уонна проходной диэн тэҥ буолбатах, бу арыый кыратык уратылаах, ол уратытын билигин сиһилии көрдөрүөм. Рособрнадзор диэн тэрилтэ баар, биһиэхэ маннык Рособрнадзор диэн тэрилтэ баар. Бу кинилэр уопсай үөрэхтээһини салайар тэрилтэ буолар организация. Уонна бу кинилэр быйылгы 2020 сылга рекомендациялаабыт минимальнай баллары сырдатыахпытын баҕарабыт. Көрөргө курдук математиканы түмүктэ. Тоҕо минимальнай баллы билэргит нааданый? Минимальнай балл вузка эһиги докумуоннаргытын ылалларыгар наадалаах. Холобура, холобура математикаҕа 25 баллаах буоллаххытына, вуз докумуоҥҥутун көрө да соруммат бырааптаах. Дальше могут не принять к рассмотрению ваши документы. Онон холобура бу математика, русский уонна холобура физиканан барар буоллаххытына, бу баллартан олох кырата суох буолуохтаах вуз эһиги көмөнү көрөн эһигини сыаналыырыгар. Уонна бу туох диэн ол эрэн бу уопсай Рособрнадзор рекомендациялаабыт баллара, ол эрэн хас биирдии вуз бэйэтэ минимальнай балл туруорар бырааптаах. Бу инники бу ыйытыллыбыт баллартан кыра буолбат, мантан үрдүк буолуон сөп, уонунан элбэх сүүрбэннэн хас да баллынан үрдүк буолуон сөп. Ону бу холобур гынан бу психология диэн биир направлениены көрдөрүөхпүтүн баҕарар СВФУ-га психология направлениетын уонна Санкт-Петербурдааҕы университет психология направлениетын. Көрөргүт курдук, уратыта диэн улахан, бааллара олох СВФУ-га биология кодун бу Санкт-Петербурдааҕы университет 15 балл. Онон бу хас биирдии вуз бэйэтэ минимальнай баллын туруорар. Ол иһин буоллаҕына вуз киириэххитин, туттарсыаххытын баҕарар вузкут сайтыгар киирэн көрөр буолуҥ. Киирэн көрөр буолуҥ. Минимальнай хас биирдии вуз минимальнай баллын билиэххэ, көрүөххэ, үөрэтиэххэ наада. Индивидуальный ситиһиилэр, индивидуальные достижения. Индивидуальный абитуриент бу ЕГЭ баллыттан ураты өссө дополнительнай балл ылар тустаах, ылар кыахтаах. Ол эбии балл ылара индивидуальный достижение диэн буолар. Хас биирдии вуз бэйэтэ туспа бу ситиһиилэри наардыыр испииһэктээх буолар. Свой перечень достижений. Холобура, бу манна буоллаҕына мэдээл киирэр, оскуола мэдээлинэн бүтэрбит оҕолор спортивнай ситиһиилэр киирэллэр, олимпиада кыттыылаахтара, чемпионнар буоллун, ГТО серебряный эбэтэр золотой знактаах буоллаххытына, интеллектуально-творческие достижения диэн бу манна олимпиадалар киирэллэр, итоговое сочинение уонна волонтерскай үлэҕэ ситиһиилээхтик кыттар эбит буоллаххытына эмиэ бу эмиэ ааҕыллар. Уонна бу ситиһиилэр көрүҥнэрэ барыта холбоон 10 балл буолар. Хас биирдии бу туспа ситиһии уонча балл буолар диэн буолбатах. Ону өйдөөн кэбиһиҥ. Холобура, спортивные достижения ГТО-ҕа кыһыл медаллаах буоллаххытына 2 балл эбиллэр. Всероссийскай олимпиадаҕа миэстэлээх буоллаххына, холобура, 4 балл да, холобура, эбилэн-эбилэн максимум 10 балл ылар кыахтааххыт бу индивидуальнай достижениеҕытыгар. Билигин аны бу минимальный балл диэни көрдүбүт. Билигин проходной балл диэн уратытын көрүөххэ. Проходной балл диэн рейтиҥҥа бүтэһик бюджетнай миэстэҕэ киирбит абитуриент баллын суммата буолар. Ол аата бюджетнай миэстэҕэ киирбит оҕолор маннык испииһэктээх буолаллар. Саамай элбэх баллаах студенттан саамай үрдүк баллаах студенттан саҕалаан баллар кыччаан-кыччаан иһэр. Ол оннук холобура бу үс проходной балл үс балл үс предмет суммата буолар. Үс предмет баллын суммата буолар. Уонна 2019 быйыл 2019 сыл балларынан проходной балл оҥоһуллар. Тоҕо проходной балл сумматын билиэххэ наада? Билэр наада тоҕо диэтэргэр, тоҕо диэтэххэ, примерно бу проходной баллары көрөн бэйэҥ кыаххын сыаналыыргар наада. Оценить свои шансы диэн эттэххэ, бу баҕарар үөрэхпэр бу проходной баллы көрөн баран сатаан киирэр кыахтаах эбиппин дуу, суох дуу, баллым хапсыа дуу, эбэтэр атын варианы көрөбүн дуу диэн буолар. Эмиэ хас биирдии вуз проходной баллары атын-атыттар. Холобура, бу биология диэн направление былырыын 2019 сылга ДВФУ-га 197 балл минимальный проходной балл эбит сөп. Ол аата бу бюджетнай миэстэҕэ саамай бүтэһик киирбит, бюджетнай миэстэҕэ саамай бүтэһик хапсыбыт студент балла 197. Бу үс предмет суммата. Онтон уже кэнниттэн үөһэ сылдьыбыт оҕолор баллара соответственно үрдүк буолар. Онтон СУФУ кэннэ холобура бу проходной балла былырыын 135. Ол аата СУФУ-га рейтиҥҥа бюджетнай миэстэҕэ хаһан бүтэһигинэн Тахсыбыт студент баала 135 балл буолар. Ол иһин ханнык вузка, ханнык специальноска киирэргитин билэн олорор буоллаххытына, ол үөрэххит сайтыгар киирэн көрүҥ проходной баллары. Бу маннык информация вузка барытыгар баар буолуохтаах, баар буолар. Проходной балл за 2019 год диэн сырдатыллыбыт буолуохтаах. Уонна үөрэххэ киирии долгуннара, нууччалыы эттэххэ, волны зачисления диэн. Үөрэххэ киирии биир күн иһигэр буолбат. Биир күҥҥэ барыларын үөрэххэ киллэрэн кэбиһэллэр буолбатах. Эрдэ эппитим курдук, бу вузка киирии бу этаптарынан арахсар. Эрдэ эппитим курдук, киллэрии диэн туспа бырааптаах студеннар киирэллэр, сироталар инбэлииттэр. Кинилэргэ үөрэххэ киирэллэрэ арыый эрдэ буолар. Онтон бастакы долгун киллэрии, үөрэххэ киллэрии бастакы долгуна 80% миэстэни толороллор. Ол аата бу манна хайдах холбооххо 100 бюджетнай миэстэ баар. 100 бюджетнай миэстэ. Ол онтон туспа бырааптаах студеннар киирэ сылдьаллар, кинилэр туспа бюджетнай миэстэ квоталаахтар. Онтон бу 100 бюджетнай миэстэттэн 80% оҕо баалла бюджетныйга хапсан киирдилэр. Ол эрэн билигин студеннар элбэх үөрэххэ докумуон биэрэр буоланнар, бу бастакы долгуҥҥа заявление суруйуохтарын наада. Холобура, прием заявлений бүттэ, түмүктэннэ, август ортото буолла, прием заявлений барытын тохтоттулар уонна үөрэх сайтыгар рейтинг таххар. Бу бастакы долгуҥҥа рейтинг таххар, холобура, бу маннык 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 оҕолор бюджетный миэстэҕэ испииһэк таххар. Холобура, 105 абитуриент документ биэрбит, ол онтон бу 5 студена бюджетный миэстэҕэ хапсыбыттар диэн. Эһиги холобура 32 миэстэҕэ тураҕыт, ол аата эһиги бу 5 бюджетный миэстэҕэ киирбиккит. Ол аата эһиги бюджетный миэстэҕэ киирсэҕит. Онон бу үөрэххэ киирэр бюджекка үөрэххэ киириэхпин баҕарабын диир буоллаххытына, киирэбин диир буоллаххытына, заявление суруйаҕыт. Заявление о зачислении. Мин бу үөрэххэ чахчы киирэбин диэн заявление суруйаҕыт. Онтон холобура сорох студеннар хаста үөрэххэ холобура кинилэри бюджетныйга ылбыттар, ону кини биир эрэ направление ылар, онно заявление суруйар, оччоҕо анарааҥҥы атын үөрэххэ бюджекка киирбит миэстэтиттэн кини миэстэтэ свободнай буолар. Онон булана рейтиҥҥэ турбут оҕолор кыратык үөһэ саҕарыйан биэрэллэр. Онон булана бу иккис долгун именно бу ханнык эмит по разным причинам студеннар заявлениеларын суруйбатах буоллахтарына, кинилэр хапсан биэрэллэр. Бу 20% толорон биэрэллэр. Уопсайынан сайтка киирэн хомойуох иһин маннык түгэннэр эмиэ баар буолаллар. Студент успейдаан көрбөккө, бу бюджетный миэстэҕэ хапсыбытын успейдаан көрбөккө, араас причинанан следить гыммакка, заявление о зачислении мен бу үөрэххэ чахчы киирэбин заявление суруйбатах буолан, кини приказка тахсыбатах буолан хаалыан сөп. Онон буоллаҕына докумуоммутун биэрбит үөрэхтэрбитин сайтарын олох чопчу маныы сылдьыҥ, испииһэк таҕыстаҕына ол испииһэккэ киирсибиккитин киирсибэтэххитин Манаан кэнэтиэхпин баҕарабыт, өскөтүн уже бюджетнай миэстэҕэ хапсыбыт түгэнигэр заявление о зачислении суруйаҕыт. Ол заявлениены эмиэ сайт сайтка личный кабинеккытынан киирэҥҥит, бланк эмиэ туспа бланка баар буолуо, ол бланканы толороҥҥут ытааһын буолара буолуоһар. Уонна бу туһалаах ресурстар. Уонна вопростаах буоллаххына вопростаргытын эппиэттиэм. Уонна вопростаах буоллаххына вопростаргытын эппиэттиэм.